naithoto khayungo jotono kaham kwrwng kheno thangi thangna muchungo buibai baksa keno khachingmani muchungo buibai baksa keno himnani muchungo buibai baksa keno sinani bo muchungo buibai baksa keno thangnani bo muchungo phiaba swnamna sa kaitoni thani se bebak no yafarjak kwpalo birman kwpalo dosa tongkhake buibai baksa muchung phano himi manya buibai baksa muchung phano thangi manya phiaba kwpalni birmanni kokno sabono sanai kwpal birmanno sabono bo bennai amo talikhani raidasi omaino kaisa khainamo sinja mangpili tilemono bakhastani teikormo amchani takhu mongol debormani cherai function sibino yakung yasi hamjaya yakung kangsa krei yakbo yasi hamjaya phiaba buibai baksa keno himnani muchungma bai buibai baksa keno thangnani muchungma bai buibai baksa keno tongnani muchungma bai yakung yasi yak yasi yakung krei phano himui khachigui tongui tongjao o takhung mongol deborma chung koktoma thumna bagui kami beraina thangpuro atomsano teikorma amchaini laharo yakung kongsabai khachigi tongmani nugui belaino kha sajakha belaino wana jagui chung bathagui bobai kok sanani chaitokha bono sungui naikha hapangni phasingtui sepsabro daman phiaba bini phasingtui maina hinino phirok mangkha sramna se kai torse sunami rohlia kahamke birman tongmabai phiaba hasteo hapang hini tongnai lukrongni hamkre khaina hini tongnai rok bahaike takhung mongol debormani o birmanno nugliana abono sungmung kotor tabuk lukrongni sugo takhung mongol hai kwbangma tiprasa kami amchaino omo haike birman manjak dosa klaijak takhung tei bukhuk tongo borok no boda luko hamkre khlaina hini tongnai hapang rok sepsap sogri manya abono tabuk phaituknani Bureau Report Koktoma Express bo class o Eto. eto bo ma hike nungthang school o cycle bai cycle chalok thai manja khaida nung batarok le maman maya nono kuno political ni borok phaidi nai phai pating borok nin babon bumkha Sombo deborma. nin mani bumkha Onita. bo kamini bo kami Tikorma. tikorma nin mungkha Mongol deborma. Ondikai. haike sio Moikai. mumaka Kon ke cita. Nikai. Mobile.